tongo chini chwao tongnai takhuk songrok. Biswas ani asa, ani muchungma hai, ang biswas khlaima hai nirok bo haino. Ei je Bir Bikrom chini bagwi, hani bagwi, borokni bagwi thwi kwthar khiklai kwlang thangkha. Tabuk bo ani Tripura ha sakao bwthwi mangnang thangya hwnwi. Twma hwnmale protiti borok chini thanio bo boni thwi tabuk bwskango boni thwi kwdaljak Tripura hao kochogwi koborwi protiti borokni thani chwrai okra bura buri thani o thwi tabuk bo kwrwi tongo hwnwi. Twma hwnmale boni ei je thwi tabuk tini proman phunuk rokha sara Tripura ni borok tini Bubagra Soyung Pradyut Kishore Manikya bachai phaiwi o thwino mangna kochorwi rohorya. O thwino tini tabuk Tripura ha sako rangchak okhorni urdhwe hira manik muktani urdhwni ei thwi kwthar bumung swijak tong Tripura ha Bir Bikram Manikya Jamatia, Bir Bikram Jamatia hwnwi. Ang tini aswkni kok muchung, tini oro jotono kha kwthar bai kubuino twiwi swmai tang thangbai jani hinwi. Tini purno mwktwi khiklai kok sai thang. Bo soyung bai sal boni takhuk Bikramno bo khurio nai kosa thangmani bo mana khlai. Nijero sabo khiklai nai di. Buma ani yong bwrwi. Kobor hai wng thangkha bo. Boni sago khiklai samung naiwi bumani hai bwkhao khlaiwi ani bwsao khiklai naiwi. Ang purnoni bwkhao ani takhuk khoroksa khe kolom ga bai sui butharjak thamno sak naiwi nije ma khosaya sao khiklai naiwi jadi nai kobo. Ani sajla Komol tini sai thangkha. Omo hai jodi bwkhao khakaui o Bikram, Bir Bikram chini hani bangwi ba borokni bangwi puila swkang chwba wngwi sengkrak wngwi hao thwi kwlang kwlang thango. Hai je phai manja phainairok je phaikhe bono swnamni kobogo. Thangwi sai bujok bai jadi o ha Bir Bikram. Boni atta santi mai tong thung, tabuk bo chwng bai koborwi tongo. Bo mwnwi sogwi da achai, na mwtai wngwi tong, buphang waphang toksa tongwi de wng tong. Hai phano bo tini ha no khibi maya, chini borok no khibi maya, chini bising no tabuk bo koborwi tong phaio, ani bisas khlaio ang. Bo nok baring phano wng bai tong phaina kwdalwi, khumbo baring phano tong phaina, chadi sogwi na kaisa phano wng tong phaina, ani bisas. Ore takhuk sorok, bukhuk sorok borok bwkha nangtwi. Tini 49 bosor choli kha, 73 sonni simi tabuk pokmaya. Ang bo pokmaya. Twma hwnmale jephuru oro no jaga seinai hwnwi andolon lambo phoro ang bo khoroksa nari bahini ni divisional secretary tongmani. Udaipuro thang sinda ano boyos korono twi baklai kadigang jaga tabok mai kwbangma borok mai mojak. Mai borok mojak thangwi wansani dokhol khaijak. Je digi digi nahake 10 bar khe mai komoi manwi thangwi jara boyos korok tamni achainai rok siya. Mai raragwi poja poja tobogwi kwrwini thani mai nang nangwi bagwi chalaimani aphuru. Tabuk ei Bir Bikramni obodan boni bagwi tabuk ano twi baglai kadigang kila gana o tabuk jotono hostantri jaga phirogwi ma bai tabuk nokhorok chas khai tongjago. Bono tini hwno ei Bir Bikramni obodan bo thwi mang nang thangya sara Tripura o. Kwbangma jaga phirogwi makha, hai manya aswk kabo. Tini babu Komol bahai khe kok sai thangkha. Jodi omo hai khlaiwi, boni bwkha nangma hai khlaiwi. Hathai sakao bo ang bahai bo haino. Je Tripura hani hathai kuchuk saka ang bahai thangwi chirikhao muchungo. O hani bwsarok, o Tripura hani bwsarok, nirok sisa sidi, sini sidi, hani sini sidi, borokno hamjak sidi hwnwi ang bahaino chirikhao muchungo. Ang o boyoso phaiyani hwmang hwmang wng phaibiya, twma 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 kheno tini 10 tarik May o phaiya phano phaibiya. Tini ani bhagyo achaimani sarthok. Ani 72 bosor ang tang cholio, ani sarthok tini. Boni thwi klai, thwi khibi rwna thwi beramani jaga o phai ang khom barsa bono jang bo phaiba kha. Ang Tripura hao hani borok achaimani sarthok tei kha o. Ang thwimani manai na tini. Takhuk bukhuk song swmai tang thangwi jani. Mangnaya, omo mangnaya, Bir Bikram hani thwiya. Hani mangwi se bo thwiyo. Jatini borokni mangwi se bo tini thwi thang. Bo jodi han hamjakma kwrwi hwnklai, han hamjakma kwrwi hwnklai, bo okhari phirok kharkhamo, tini Babu Komol Sati, tamni tini 12 jon nung. Ei 12 jon soro tabuk bo kwthang tongkho. Borokno ta pogwi jadi, borok sonman rwdi. Sonman rw nangnai, tabukni chwrairok borok siya kho, borok sonman rwni nungya. Ang nije buktobugi. Boyoskorokno jara chwrairok tongnairok, boyoskoni songwi Tripurani itihasno, Tripurani koktwmano sini swngna bai de. Haino thangwi ang neta, ang kormi hwnwi wngna bai wngya. Jara kami kami boyosko tongnairok borok bahai khe borokno bahai khai tong bo sini di. Sina nangnai. Ang kok sani naiya. Aswk swngwi junior dangnai. Jara boyoskono swngdi, boyoskono swngdi sinai. Eker por ek Tripura o bahai ghotona wng phaikha. Oro je chini Bir Bikramni ei kwthar salo je oro phai chole panja manjak lai phaikha. Jotto jara senior boyoskoni obodan. Ang lorwi naina aswk nangtani kobongmo. Hai nini rok tini oro rok swmai tang thangwi bwskango ang bo kokno tini sao naimani ani bwkha uansuk phiya. Jemon khumrok phwrwta tini chwng phoro je Babu Komol sai thangkha. Oroni o kaisa ya, toma oro tini gaini kwkham para o kaisa bwngna nang. Sara Tripura protiti para o ei tini 15, 10 May o protiti para para o jati sokna mwchangwi tini Bir Bikram palaini wngthang khe ang prostab rokni tini phai bwkha o. Ma khainai. Je sijak nukjak rok protiti para yaphano duita tinta para parwi phani kaisa chwng hai. Tini ni salno chwng bak palainai ki sara Tripura ni borok rok khwnanai tei sara Tripura ni borok rok tini sinai. Ani bukhuk song, takhuk song. Siddhanto tini president tongwi bwskang bisio tini na hai sani ei Bir Bikramni bangwi chwng koktwma salainai. Haino aswkno ang kobo bukhuk sang tei kok saliya. Tini je baithang jeba nokphang tongkho, boni thiki kaham kaham chwng kok khwnanai. Aswkno kobo tini swbai jotono tang thungbai jadi. Bir Bikram Tripura hani prothom puila swkang jeba okharwi hani bangwi borokni bagwi bo swkang thwi roi thang, o thwi mangnang hao ta kolomthung sara Tripura o boni kok thai je buphani okhor bai Hira mani mukti sakani urdeni okhor bai swijagwi kochawi chwngno twi tol tol jalo tei je phano tei mwtai wng phano je phano tongno chwngno twi tolwi chini kha kwchang mwchango bo boni atta ha hawi chwngno hamjakmung bai hamjakmung yapharwi motom jakma bai motom jakmani motom mangni yapharwi bo tongjalan phiya. Bono bang pai phano mung kwrwi kho ang khulumung yapharwi tei joro manjak phainaro ani hani mangni jatini je dinini rangchak din, dinini khumbar din kwthar tini jati chwngmani din ei Bir Bikram 10 May bo jug jug tong thangnai thung, jug jug bo hao kochai kwla tong thangnai Tripura hao aini bono khulumung yapharwi ai joto rok manjak phainaro bang ani hamjakmung khulumung yapharwi ani kok kisa samnai pairwjakha.